Ta trahando pa hasi funshonamentu di RNO mas dinámiko i transparente pa nos komunidat. Segun diputado Joselito Statie, den e último dos lunanan a enfoká riba e struktura di e organisashon i asina yamá pèrmitnan. A instalá un komishon pa aselerá proseso di pèrmit i tin notisianan importante di pèrmitnan ku ta kla pa wòrdu entregá. Bon, ta asina ku nos a trahando duru e último dos lunanan, kaminda ku nos a traha na promé lugá riba e struktura di e organisashon, di manera ku nos por pone ku no solamente pèrmitnan pero e organisashon por funshoná di un forma mas dinámiko i di manera ku komunidat ta haña e servisio ku tin derecho riba dje. Mi por menshoná ku Awor aki na Directie RNO nos a tuma un desishon kaminda ku nos ta instalá un komishon ku ta bai yuda den e partinan di e permitnan pero tambe den kasonan di proyektonan ku ta pará pa un òf otro motibu ku esonan ke ta bai wòrdu analisá i wak kua di tur e proyektonan ku tin i di ki forma nan por wòrdu atendé ku esunnan ku a hasi e petishonnan por tende pronto tambe di Kon ta bai sigui kana i atende ku nan petishon. Mi ke menshoná aserka ku último simannan aki nos tin total 82 nos ta yama nan beschikking pasobra nan ta komunidat ta pidi pèrmitnan i na final di e trayekto di pidi pèrmit e parti di direktie RNO gobièrnu Ta duna bo un beschikking ku ta ku bo tin un permit ku a wòrdu aprobá òf un permit ku no a wòrdu aprobá. Den kaso aki mi mester bisa ku ya kaba nos tin 82 beschikking ku a sali resientemente. Tin personanan ku a hasi petishon ku ainda no a reakshoná pa bin buska esakinan. Mi ke hasi un yamada tambe pa hendenan ku tin spera di nan permit ku nan por Tuma kontakto ku e direktorado di RNO, nan a yama nan, nan a manda email pa nan. Mi a pidi tambe aserka pa e direktorado publiká esunnan aki, pasobra tin ta tur hende ta usa app, telefòn, konstantemente email, dus di manera ku tòg nos por ta transparente i komuniká ku e komunidat ku nan sa ku nan beskekinan ta kla, di manera nan por buska esakinan. Proseso di pèrmit di konstrukshon ta mustra progreso ku 60 pèrmit kaba kla. Un notisia positivo di RNO. Diputado Joselito Statie a informá ku tin plannan pa mehorá infrastruktura di Boneiru, inkluyendo e drechamentu di kayanan i introdukshon di transporte públiko. Mas banda di esei mi mester bisa tambe ku awor aki dentro di korto nos ta bai publiká 60 petishon mas ku a drenta último simannan aki. Di manera ku e proseso por sigui kana, ku nos por bai na saka e buskekinan aki tambe dentro di poko. Nos a palabrá ku e direktorado ku tur loke ku drenta na petishon entre djaluna i djaweps, dos siman òf si, djaluna pa djaweps, djabièrnè ta saka e legesbriefnan. Si e petishon ta kompleto, e siguiente siman nos ta ripití e mesun proseso i despues di esaki pa e siguiente siman djarason Pa nos saka e publisidat òf publiká e permitnan ku a kumpli i ku nan a paga e leyesnan, nos ta bai publiká esunnan aki di manera ku nan por drenta den e proseso i wòrdu atendé. Ke men di djakinan mi ke hasi e yamada tambe na komunidat ku ta hasi uso di e servisio i pidi e permitnan pa sea pa nan chèk wak ku nan beskiknan ta kla kaba i òf na momentu ku Nos a manda e parti di de leesjesbriefnan ku nan por reakshoná i asina nos por huntu resolvé henter diskushon ku tin entre i over di permit nan di konstrukshon. Ta asina ku tin un planifikashon amplio pa drecha kayanan for di 2027 te ku 2032. Resientemente e plan aki a wòrdu aprobá tambe dor di e direktorado huntu ku e ministerionan ku ta finansiá parti di esaki. E plan aki mester yega serka gobièrnu den su totalidat pa nos aprobá esaki i pa ora ku nos tin e presupuesto 2027 kla nos pone tambe komo un bijlage huntu ku e begroting. Esaki lo wòrdu publiká, ora e lo ta públiko Pa tur hende sa kiko nan por verwagt den temporada ku ta bin. Mi mester bisa a korto plaso nos ta bai kuinsa kaba ku e parti di Kaya Grandi fase tres, kaminda ku nos ta bai kuinsa atende ku e parti di desagwe i despues nos ta bai atende ku e parti di hasi bunita, pika klen ku bek ku tur esonei, pero awor ki enfoke ta pa nos resolve e parti. di desagüe, paso nos sa ku manera di ku awa kai den kaya nos tin hopi problema ku awa, dus nos ke sali resolvé esaki. Banda di esaki mi mester bisa tambe ku nos ta bezig ku e parti di transporte públiko. Nos meta ta pa e promé bus kore den e promé kuartal di 2027, fin di yanüari. Pa nos hasi esaki tambe posibel, nos a analisá e ruta mas o ménos ku e bus tin di bai kore i nos ta bai atendé ku esaki tambe en grande pa nos pone na kondishon óptimo ku na una bes ku e bus kuminsá kore nos no ta haña nos ku tin di bai traha riba e ruta aki.